tsawra ai hkungga ai asak ginwang kaw nna, sumlang na asak ginwang mung sha hpawng hpe, ndai anhte KBC bat mai kaw sha-ang ya majaw grai kabu ga ai. Dai majaw mung sha gawng kaw du sa wa nan yawng hpe mung anhte kabu gara hkap kau la ai hku re. Grai hkam sha ai Karai Kasang kaw na shaman chyeju mung anhte grai hkam la lu na re. Moi rai n mu yu ai, moi rai n hkam la yu ai, shaman chyeju mung law law anhte bai hkam la lu wa na re, ngu hpe kamhpa malai mat nga ga. Ya anhte nawku hpung masha ni ji nban yawng mung ap nawng daw jau de shakut nga ga ai re. Dai majaw, yawng du sa wa marit grai hkam sha ai, kabu gara ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju hte Karai Kasang kaw na sali wunli gaw, ndai nawku hpung a ntsa ma, asak ginwang nawku hpung shagu a ntsa mung hkam la lu u ga, ngu nna, anhte kabu gara let ndai asak ginwang sumlang na hpung sha hpawng kaw du sa wa na ni hte, hpung sha hpawng hta hkap hkalum la ai kabu gara let sali wunli hpring ai ginwang hpawng hte tai wa u ga, Myi Saw Myen Sang hta chyeju dum shakawn ga ai law. Yawng ngwi pyaw nga myit ga, ngai na mying gaw Shanghkyin La Ni re ai, Ban Mai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung kaw na rai nngai. Anhte Asha ginwang a masum lang ngu na hpung shawa hpawng, shabyin shatai komiti kaw e, dingtau amu madu ni hpe gun hpai nga ai re. Ya ahkying aten hta anhte Asha ginwang a masum lang ngu na hpung shawa hpawng, ginra hpe hkyen lajang ai lam hte seng nna, anhte ya ndai ginra hkyen shajin ai lam gaw, tsa lam shadang 70 daram anhte shajin ngut sai hku re. Ya naw ngam nga ai shajin ra lam ni hpe mung anhte matut manoi anhte shajin nga ga ai re. Matut nna gaw anhte manam jahkrat ai lam ni hpe mung anhte ntsa lam tsun dan mayu ai re. Anhte ginwang kaw na du sa na, hkamja dap, muna kyit hkai hte e ginwang sadap ni hpe gaw anhte nawku jawng wang kaw anhte shara jahkrat da ai hku re. Dai kaw lai nna anhte kaga hpung shawa hpawng hta sa lawm nna sa wa ai nu wa hpunau ni matu gaw anhte nawku hpung masha ni a dum nta hkan anhte yup shara ni hpe anhte lajang da ga ai hku re. Dai re majaw gaw anhte aten munggai ni kahkep sai re majaw gaw, Asha ginwang kata kaw na nga nga ai nu wa hpung masha ni ji nban yawng kabu gara hte sa du shang lawm lu na matu, dai ram mi shana dat ai hku re, chyeju kaba sai. Shawng nnan anhte KBC Ban Mai ramma ni hku nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai. Ya du na masum lang na AKBA hpung shawa jahpawng hpe galaw sa wa ai ten hta, anhte Ban Mai ramma ni hku nna kabu gara let hkap daw jau na ga ai law. Ndai hpawng hta anhte ramma ni hkyen lajang da ai lam, alu dam hpe mahkawn ga hkrang hte shajin da ga ai law. Magam bungli hkyen lajang da ai lam hta, tsa lam shadang 80 shajin da saga ai. Buga shagu de na du sa wa na ramma ni, daw jau lamang hta, shang lawm na matu saw shaga dat ga ai law. Masum lang na Asha ginwang mung shawa jahpawng hta, dai ning gaw majoi manau, anhte htunghking manau hpe galaw na matu shajin nga ga ai. Ya anhte tsa lam kaw na 80 daram anhte shajin ngut sai lam hpe, yawng hpe anhte saw shaga ai hte shana dat ga ai. Yawng tinang a htunghking buhkun palawng hte sa shang lawm na hpe saw shaga dat ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, KBC a ginwang 17 rai nga ai, Asha ginwang kaw hkrum nga ai, Thai, Singapore, Japan, Malaysia, Korea, Taiwan, mungdan shagu de na, buga hpung shagu kaw na magam gun nga ai, magam gun ni hte rau, kamsham ai nawku hpung sha ni ji nban yawng hpe, anhte Asha ginwang a masum lang ngu na, hpung shawa jahpawng kaga hpe, Thai mung, Jinghpaw Wunpawng, Ban Mai, Hkalup nawku hpung hpe sha-ang ai hte maren, anhte kabu gara hkap la da saga ai. Ya aten hta anhte hkyen lajang nga ga ai hte maren, du sa wa na rai nga ai, mungdan shagu de na, buga hpung shagu de na, ni ai tsan ai yawng hpe anhte kabu gara du sa na matu, anhte kabu gara hkap la nga ga ai rai gaw, anhte kaw du sa wa na matu, Chiang Mai kaw du ai hte rau, nbungli gawng kaw nna, hkaw wa htaw sa ni hku na, sa tau la rai na, Chiang Mai, Ban Mai, kilu 117 daram sha tsan ga ai, mawdaw jawn yang, 3000 jan sha rai na re. Tsawra ai nu wa ni e, Wunpawng mungdan a namchyim namta hpe bai myit dum na matu, anhte Ban Mai bum ga kaw e du sa nna, namchyim namta hpe sa hkam sha yu mi, ngu na, anhte yawng gaw kabu gara let hkap tau hkalum la nga ga ai law, grai chyeju kaba sai.